Khulumka tei lamsugo chini delikokto ni mangflio tini norok ni bagi belai nangkukmani haikaba Election Commission of India ni bakakti kaisa notification haikaba notice jari rejakmani je by election khlainani haikaba bwskangni je salo ni September ni 5 tariko by election khlainani thangui tongo Boxanagar bai Dhanpur constituency no kaini constituency no by election naharna bagui saklai rejakmani kubun hasterogo khlaijagani saklaijakmani haibano tini Tipra hasteo nomination rwnani date tei counting date tei election ni je voting abonobo saklai rejakmani notice ni bwkaktwi abahakeno chung normo tini clarification rwnai haikeba tini abahake chini channel ni bwkaktwi chung baksabo siya kuna abono wansukuni chung tini omo video no swnamani tamni hinkhe by election wngmani thangui tongo Dhanpur bai Boxanagar je bwskangni election thanai salkia swkang norok nugui mankha je election commission of India ni bwkaktwi kaisa notice rejakmani bwskangni je by election no twiwi borok notice rwmani abo thani 8 August borok notice jari khlairwkha bwskangni je Tripura ni je kainui constituency no twi borok by election naharnani thangui tongo abo haikeno borokno nomination rwna bagui time rwkha haikeba date rwkha 17 August last date nomination rwjaknai aboni agalo borok janjani thungruk bedek haikeba janjani twi borok janjani nomination rwjaknai 17 tarik ni bisingo ma rwnai joma aboni agalo bwskangni September first week o 5 tariko kheno Tripura hasteni je duita constituency haikeba kaini constituency Boxanagar bai Dhanpur ni je election by election abo khlaijak thangui tongo aboni agalo 10 tariko hwngkang keno counting ni din haikeba result rwjaknai sal ni hinmano Tripura hasteni je kainui constituency o by election no saboba kaplaino saboba chenno abono tino lukurokni tabuk khao mithiklaijak khao nasinglajak tabuk haino hai Boxanagar bai Dhanpur ni lukurok sujog sep manphika sabono chongkhangke kwplai borni elaka development no elaka naijakno unnoyon no abono tabuk naikol laijak lukurok abo haikeno lukurok sabono chajak tabuk thanao BJP rok paimani je Boxanagar 4000 hai counting ni above paikha BJP rok tabuk haike Dhanpur agi je Manik Sarkar ni ex chief minister je Manik Sarkar ni seat ni saimano chung jotono abo haike tabuk o jaga je painai Pratima Bhumik tini resignation rwmani agalo central minister mani agalo tini haina hai by election harjana thangui tongo haike sumung achaijak tabuk Tipra Motha rok ki je regional party tongnai rok je ADC hapango tongnai rok borok ki single khe bachanai na borok alliance wngwi bachanai lukurokni sumung achaijak tabuk haike babasa naikhankhe chung saimano je communist party 25 bochor chalangnai borok bo tongo hinui saimano chung borok bo Batainaide hinui chung thungruk bedeko saiman tei Bharat haktoro bwskangni Lok Sabha no twiwi belaino tungphalaijak haikeba urpatilaijak hinui himano tabuk je Manipur hasteo patilaimani twiwi belaino borokni Lok Sabha o belaino jwngjal achalaijak hinui himano tamni hinkhe chung thanayo salkhe nukha chung news o belaino tungphalaijak haikeno haike tabuk bwskangni je by election Tripura ni belaino tungphala khamlanglaimano tamni hinkhe duita constituency o sabo bai sabo kwthalaiwi alliance wngwi haike batailaiman abono tabuk lukurokni belaino khao confuse haikeba lukurokni kaisa sabo bai sabo thanai hinui tabuk borok keba ke kok salaiako tabuk sakjora chung bwskango bo norok nam haikeno phunuknai chaitoknai tei sabo batainai bahai batainai single da batainai je party tongnai thungrung bedek tongnai rok haikeba alliance wngwi batainai abono lukurokni tabuk chungmung karon thanaio Dhanpur je chung nukha Pratima Bhumik bisi vote kwbang bai paimani mari manliya tangi hinkhe combine paio haikeba jodi tabuk bo haike kubun party thungrung bedek rok jodi alliance wngwi bachalaio hinkhe BJP rokni bagui belaino riksa tongo BJP rokni bagui belaino puro bahing no saimiyako tangi hinkhe obo haike je vote counting kom bai hinkhe riksa tongo tangi hinkhe jodi single batalaikha hinkhe saboni yago sabo vote dabuno abo lukurokno sinai tei alliance wngwi bachakha hinkhe sabo alliance wngwi bachanai abono lukurokni sungmung achaijak haike norokni bagui comments box khola tongo comments box open tongo norok saboni bagui chajak sabono aro chajak norokni bwkhani kokno norok chini comment section o thangwi comments khlai sadi boma hinkhe saboni bagui chanai abo norokni thani comments box open tongo abo haike no tei kaisa Boxanagar bo haike election by election harjana thangwi tongo Tripura hasteni no abo haike no aro bo saimiya bo bahing no alliance wngwi bachalaino eba sak saisung jani party no ragna bagui saboba bwsajortwi bwskango aguyman abono chung norokno bwskangni update bo rifungnai chaitogui tongnai chung norokni bagui omo haike video je nangkukmani tabuk by election ni tamo notification okhor tei tamo norokno update riman chung abono chaitongnai hambai naitongni chini delikokto ni mangpili norok choyawi naitongma bagui chini o delikokto ni mangpili ni bisingtwi jotno hambai tei waisa haino hai.